Kardom pini news fast karbiang no berta kithanjia bangili sami kachirong parpi aprangsi berta thipi pen arjuitha Langbong dingpi sarsing rong hang arong prida rong kermesen pen kichun pon BJP atum atokan ukido LP school aphan panungkuk po alam kachini damja phan usuka pen number 1 borpung LP school along kahumridam Rekjamadin ningkan surihini ra inkoira isi aparman mate ningkan esek thanarong ker karklidun renti Heroni ahawaralong namte ingnar kedowera jok radatung kisung Aningkan wang ason thak si pining le thotta pini langbung dingpi sarsing rong hang arong pirda rong ker karkliponsi womut bokan mesen pusi bang putin kurusara tumpen thanpon Pinpur me pini bangso pirda rong keralong IEM Amarsing Tisoa hinpen tangka surhini Dr. Roton rong hanga hinpen anutin kurusaraphan riseli lapen Joy Pakpak khoyasing rong hang Council Chokkumara hinpen Diejon lapen News Fast Karbiang long apherangki mensing rong hang ahinpen tarpulin ipak sarsing rong hang arongara aphan kerap pajer pon kerap kapajer tum an aphanta arnam hirjumi hang PC Lapen kibang jilang aningkan sitame kibang kephan awi pulote arkoi pho arnisi arkliponji pusi rong asarpen thanpon bolongkomaji pen mensing ronghang news fast karbiang long Nong 5 Rongkhang MAC constituency angkang Amguri polling station ke parlu Salona Khorsing Kro arong alongta arkoi achik loni phai pho arni pache tondonsi than rongker karkli ka pheju ke thokijir lapen Kachardom chardi dun pensi surihini rangkoi raisi aningkan arjon aparman karbiang long araraphan ingsamjin pen choklem chodam dunji aling setame tikuk temang kawe dedji lapen rengdok reng ni pen choklem me chodam me choboche dun longji aphan karbiang long araraphan than rongker karkli i arnama hirjume kipajir pon aberta longbiram kro ahin pen newspass karbiang long apherang kelong birta nang pale Manjapen Dilip Hanse News Fast Karbiang long Puson thak si Dhansiri constituency arlu Daldili Monsing Timungarong alongta ingdeng phroi sira isi thanrongker arklidunsi womut vokan mesen pusi pachini alang litum athan lake hemphu dhorom athan Dhansiri athan long sangge athan dipu athan dilaji athan lang amurti athan chekima Rupantho lunse arnam arlok ase ronga pindong alongsi thokjir pon pusi daldili pen sarlong tok binis fas karbiang long birta nang pali son thak si lapu korkanthi constituency arlu phongbirik lunse timung arong alongta ningkan esek thanrongker arklidun ada porphai throksi rachi tim apor pen chengpon si arnamasai amu wumut vokan mesen pen don klikebra throk ahem tunatum chetong dunsi ningkan esek thanrongker arklidun pusi birtanang pali Kheroni southern rain sangkang kaike apora hota nampia ingnar kedover ajok Kheroni aradatum kheti meti pencheng lok hemrit anta kaphang ho thekpon long lapuson thak si patowele thota nampia ingnar joni wangsi Kheroni kopili college awal lapen LSM farm boundary wall lapen phangcho hem abangki kachutun kachudang ahem free pidaglo lapen chutun chodang ahormu anta phangno tekang thailo lapen pherangke atum kahumridam ahut anke forest department atum damwang velang pusi pherangke atum pen karju ahut nang pachini dun lapen alang litum kaningje alam arjupon iksenang ajo jirlo punang kokpo apor prai baji hini lasmalom punar ni pen sini dun dalo habir engnar ahur wang amasti ada phelangpi hawar alom bangke ajir ding klui penon malom pati hurur somsi cetak jam na bangso engnar ahur tunggang amasti tuwe bang joni engnar bangso ataipo engnar joni tunggang amasti dak pangsehem bangso hem bangke pi pegang dak lo ora salong birta pare lo sitamen onon sitamen department tumi himpen thang kala dak nang humri abang theglong lela
kapre kadim long bangke forest department atum pen aju duty keton kelang aphan latum guard atum toy pusi nil tum karju dunong long seta miladak phelang pia hawara long aju ding klui pen ladak prai nikep krep hobak dolo aju bang ladak labang su engnar ke bang pen ladak nang pati hunut ke do long nil tum rara tum pen kato we serap situ pen labang suki hu lo mangsi nil tum bang ladak ajor ni ban nil tum siapa parlo asi forest atum hin pen labang su keton kelang abang pinian yana theng lang Lu tenam leskam elo apole pukok dan unlok sok sang ahuta pai khainu takang ulok halung kasu halung non ini thang dang kan chinglo han an ge chitin ya kasu ave apole ga Kheroni pen Rensing Teron News Fast Karbiang Long Owe kimi henlo pena basong jalo lasi osomar atuma phan foundation mesen nangji pulote primary school mate LP school henlo seta Karbiang Long arlo ongdung lap LP school along ke mesen pen kachar liawar sai ave primary school mate LP school along mesen pen kachar liawar sai ave pu alam arjulong si usuka asong atum pen prek jam adi malong ka humri damlo pinile thota 14 nong korkanthi constituency lapen SSA Nilip education block angkang borpung along kedam kedo Nong 1 Borpung LP School along Kahumri Damlo Hada ke thek damlong atengke kedam tang Prisir Kebra Troxi Kebra Pho Aningkan Amhang ke thek pon Bangso LP School along Ajat Kachar Liawar Saita Kavedet ke School anta tinte dadlo Lason si Bench Desks Blackboard anta ave floor mate aklong anta wak etsi heno thailo inghap monhap anta heno lablo barpi barso kedo ahem anta heno lablo paisong mate boundary wall anta ave detsi check apai si ingkai krai pen anpara ke ajata kaching thura warsai ave detlo laso ajok chainong bi aroyason si man detlo pherangkia thengno usuka tiripi amai phu Bibison Teron kaningje pon atengke made munit monorakai aprang an keng kamuche yoru nei bode kecheng si kachar liang deng balakal bangke LP school made primary school ens tami pini Karbiang Long lo bangkala bangso primary school made LP school aphan kon makaching thura warsa ki pini hala bangai tum thekdam mong de labang sini tum ki pugang la sini tum ki pugang tu bangke labang so BJP sarkar alang tum ki pukai keda sabka sat sabka vikas alang tum ki pukai keda puriborton bolam sila chokke hangkong dus tami ahoga bangke labang so sabka sat sabka vikas puriborton bangke ni tum bangke thekdam mong le del Lasi bangso BJP Sarkar atum parivartan mate kachelar lapen sabka sat sabka vikas pu alam kaike kaningje ke hangkong ke kaningje thap ason si nang mandet lupusi usuka tiripi amai phu Bibison Teron pen ningje pontu News Desk Report News Fast Karbiang Long angkang PR lo pinini phai pho arni Kadukawe honghari dhorom kirim atum an rong ke rong op karkli pacheton dun si pini kheroni angkang pi arlota rong ker karkli pacheton dun bangso along tebok terai lake prilo thesorong hang arong theso terang arong phelang pi tharbe hidi jiriso chengbong rikang mihom langme pi dikreng lapuson si arong tinta arkli dun thailo pusi bertanang pachini dun lapen alang litum Karbiang Long aradaphan hirjume kepi pon arjupon iksena Oke, so bukan ini atau kadang lo atau we news fast kelang Karbiang Long ratu bangka ke pini nil tum provinsi rong kenang koma la solam theke lai lo je ningkan siang bong la si lapor si nomai si sare si solar si aso pen nil tum adak reng dok reng ni la pen ok ran mi punaya pasi nil tum arna manglo nil tum adana di pilo pen akhir jume lo la pen song bong tami arnam tami nil tum phan adan adi pidel su sami alang tum agam ta nil tum phan amu tang lai po pen suklem chu dam ling sami nil tum suri krai long pharu krai long ula so alam sami alang nil tum lang pong lang the pen horbai hau thai pen selang tum kita itu panang pilo nil tum ning thelo pining gaso ningkan suri ni ra ingkora si aningkan ke nil tum prilu habar mode prilu arong long ke ni pun pen dok ring ni pen do polong po si nil tum ning the palo Kheroni pen Rensing Teron News Fast Karbiang Long West Karbiang Long votat lang supen chekoinot duaramla constituency lapen Socheng constituency kachekap atowar chu challengeri lapen longri kacheleng jetowar Karbilang pi alangroy kepangkai pet ajok hawarat tum kacheleng akisung pensi cecak nanglo jesimet barla langthi langprengahut akisung litnailu athe lu kecharlia somar kedam kewang akisung chot kalisi
Hithi borba kedam kebangta akisung pen pepar nanglo. Pinpur me kedam tanga porohut. Bangso adim hawararattum kacheleng ke joy kinangji aphan. Hanging bridge kasalam jephan adim punponno. Sita halabangso ahut ki punpon lake hawararat phan. Vote ke bai I aphan chot asonsi mandetlo. Lasi nona por mati. Non kidobom tim Karbi Anglong abitung mati. Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rong Hangpen Kedanglok Kitikiding atum pen Bangso adimalong kahumri pen akirap kipipon jiaphan hawarat tumpen chuning ripon. Wothat langso pen Rajan Rong Hang News Fast Karbi Anglong. Non along so phan birtang ton sinang. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Birta kang ton pen nang chiroi thulo. Bokolia Police Station angkang longnit adung lang parpan National Highway atwar pia dungalong ihum arlong karthanga truck kaching koi. Arlong kisan dama phan kedam boma hutsi bangso truck kaching koi long pusi birta rigdun long. Truck kate barabang areng husonang loputa birta long. Bangso puthak police atum palidunsi chepari dengpon. News Text Report News Fast Karbi Anglong. Pinya birta lansi pajudlok dume thakme kardong.